Amreng konstituensi pensang pirina terang pira dapat lam cakawe. XEM lunsing teron asarpi sang tercu endam tanglo. Abarim CEM ahin pen CEM Bangalore long perang kian ekipa. Radatum aning kace thenai komara phatla. MSC rina terang dia phan non hedjong MSC pahai pontang lo bonta rada phan lamchak pipe pualam nang kekla. Karbiang lo Tormos Council MSC kili ke padopot kebang jiningkan po aparman radatum insai ponti Hamren Gop Higher Secondary School along. Nifai krihini busi kaceklo surihini ra ingkora hini arni aphai lakha ponsi kadu kawe long ingkora trok adim tame BJP atum si pahai pontang lo lasonsi lakha krisir kep Amreng konstituensi along genta sang pirina terang pia parti BJP pen parja ponsi MSC pahai pon Amreng tum alang lipan ning kace theklong ke doa joksi rina terang pia pan pahai lo bonta rada pan mate election hut campaign ke dam hut ke rada pan ke thang nata lamchak pikang ke po alam pherang ke theng no ninge pon tang te rada tum komara pan lo ning kace thepo kebang jiningkan phora da sai kupilo ke klem pon panepo katini memea bang ke rada tum kelang nang je bang pijong si rada pan aning ke pathepon avedet ulote Amreng tum kupusi klempo Hamren pen Rustoming ti report Malong News Koma pun kita curui la pen nang liku sonda ning arong Kechengsi nili Bharatiya Janata Party Meipu State President Bhavesh Kolita lapen General Secretary Phanindra Sharma lapen ako Ajay Jamual ji lapen non dobam non kibam Chief Minister ke hai Himanta Biswa Sharma lapen Sarbananda Sunwal Central Minister alang lilo lapen ako dag West Karbi Anglong District President Rodip Ronghang lapen Mondol Committee be Mondol President Ramesh Chauhan ke hai lapen dak nili homostialong Board Committee President Secretary ben Chenglok Morcha ke doan lapen Amreng arat ke doan pan chorolo nilin pen pinison arni ke me ke theklong po nang li kedam tang pola me MSC sedo bom tenan tuning pen nang li EM ke lawan isu o labang ke party high command numsi bang thik po labang ke nili bang ke labang nang puthek the seta party high command tum si labang ke latum mari deng sido si latum ke misen man bang thik po dan li campaign kita boy sega but ke chak tikanga lamchak penang li kopisi apransi sayang deng community nili lason mane camping idam ke nili ha 2017 humbenta nili chu kithurdun cheng humbenta nili rong rubelong ke dam pini pustami nili silam chithandu nili mane lam chak che nili banglam chak che bangla son lo je claim rapenang dam rapenang avar saimisen pulo tetum lahai sta claim ponang claim rapenang lason bang pute puhedi seta lam chak ba nili pipe majok phanta Amreng akon silong penan ko ana pot se chapa hai pon suri pli pen abat pen se chapa hai pon lo dan tedang li sayang deng kedeng cing nang li ning ke hang pen rada pan ka panong biasa si nang li kedeng cing kedeng ceng lason lo bane kedam tang di ningkan pho prang ta mane nili Amreng rada pan ke klem pi ning ke hang nili ning ke hang bang ke nili sonthom son pli do ke ceng si to war lo la pen kacharli la pen si ka chelang la son si dole son same bisiko nili bang pen lang la son plia hormu pen nili kedam tang kan phoge Abarim Karbiang lo Tormos Council mate nonjong lakha phai krep ho Mahamaya constituency MSC kiligalong kache pahai dun abangphu lunsing teron asarpi karlitang kajirong hangpi men pressure stroke akiso kacholong loka joini busigni phai krike thoma da por phai phora chite ma por malom bangso pirthe penchi ote kangsi arong cheboy joilo alang li arong kacheboy apora hut arta ningkan troksir kep an lo dong mukak pen Daniel Sontemung report Malong News
Busik nifai krege thom arni abarim CEM Dr. Tuliram rong hangahin pen CEM Bangalo along perang kiamei phapon alang li pen non hejong Karbi Anglong Autonomous Council MEC kiligalong long inkoira trok a constituency along chepahai pon abang phubang phimate MEC do anatum sitame bang some along chetongdun kecheng si Karbi Anglong arada phan alang litum aphan ong dung abut pen jok si long inkoira trok ahabara long alang litum kepahai pon era jok aning kang sama kurwang thupajir pon lapen alang litum phan vote ke jok je lapen opposition party atuma phan sitame kachuru pipajir pon kedam tang ningkan phoki ki pon hot ke phan phokep amsi klempon long chot lasi nona phoya bangke development phan do de sang si phan haroi si sai klempon vekpo pose ningje pon Karbi Anglong lapen nijang Karbi Anglong anat sitame atok anon mon puta lang me pen chenglok towar kahino pigmate towar kele leadim do piglang lasi kelele asom do anta palepo lapen nona phoya bangke towar kahino adim anta selampon vekpo laso ke pachun ponjia phansitame state lapen central government phanching kipo pusi ningjepon hemprega farman batai ke thomlo memorandum ke pajirdam tang akolaso kelong jia phan arona teng pen ingsamjin sai klempon bom jilang pusi abarim CEM pen ningjepon halapu education ahin ke papialong alang lika ningjepon ke quality teacher kavya joksi chingthur pame mederlo lapen komarne than bang atum sitame alang mena sai cheklem pame medera joglo pusi alang li ningjepon lapen komarne tum jongsi sai choklem pon pame me pulutang te lapen aron re pensi voreng kipi pulutang te dharna do de era tok jir pen alo nang palenon nilitum kakuru jiaphan sengsi kechokche thekpon long pulote arona teng pensi insai vekji pusi ningjepon dipu pen dhorom jingrong pha report Malong News Longra tung longrat frog a konsensi an kang long nilitum dispia party pen kang mai pon abang tu phan tiga di bang tu phan tapi hai apon pini ni Karbi Anglong rat mongdung abu pen tapi hai apon tu longrat frog a konsensi arat ke tuan apa ni inga prom pen kachurula pen pura pajit dilisi pudam dia bakia lapen ke bola budan ni pipe ba atum tame ala tum bola ni ya pro kachuru lapen ni tum pan kai social media long kecok di na pekeng bola tum handa ala tum handa ni pro kita ni linone prom ke bang ye bang ke ni tum laga team Karbi Anglong dispia party to thought second term of the responsibility nilina tum hoi pen ni kapang dak ye bang Omania officers jong si kecok si dukok long hoda dharna ke duda mali abe konsil ke dalam ke duda mali abe nane Samsung si intia plat long dharna ke dole abe direct ni man hoda Karbi Anglong Autonomous Council authority phan complain ba memorandum na hindo pin pura lo na hoda ke nitum insai nitum tang sai Yong si komane yong si pene ke choke nangka chopak limpen cenglo illegal appointment di pipen cenglo tangka poisa ka chopak yong si buko ilong ke ni tum pan to ni pene tum pan kan no tum mas konsolo na ni tum pan sai non theklong lo abha abang puang pia tum ban ke baini ma thom chelang ko oda dharna doko Ege pinpura lo kopia thema kopia pot ma lahai ta la sini tum da inquiry committee bu hai ni tum da hala kechok chebe ke phanil tum ta insai aron de ke insai la pe jo banda ni tum ma ke la ke koi la si lai silo ini bang ke ni dam dia bang ya chuni na media je social media long theklong lo enan Facebook, Twitter, Instagram, aben WhatsApp itu berlong. Fake account incubate, je lah inut bahaya pan blackmailing tak kuliah type, aben mispurwanda lahai ahok hia ahok hia tapi arta babang buang dia tumpan ke ai ia kating. Nitung sai pon vegji, lapen je non ke ditum ala haya bang kuang ditum manke vekti apet arona tek ditum sai
Fake account pen loksi nili fan ke topik lo mantun ke nili fugang ke tujuan orang puni bang ya sienta sosan nang ben ben ke teklong lo mantun ke nili fuge tujuan orang puni bang ke bethan sosan nang dia af long lo di mati nasi lahai ke tiara bang fugang ke tumpan ke ap inun banyi fan ke nili ahok lo pace thang thiri pichot lo mithang leng tumang se ma hatek ta jai da none prang ke bang jana bang ke lahaya sonci klembong munira pharlo ka chojo lahaya sonci la sonci ka tiade peni yong si non lam ta minang tu ko ya diliga tiara bang ya ang bongolong tipet bola ke chok ya dal si ponggo sonda na ang chiti bang ke dilia de po pala pu bang ke kola sonci la sonda klem je theklong lo la sonci ke theklong penando ni teman kang nek choy gila sila kang nek choy arleng tua asalam eta talu na macin ni ye kiri aso meme ye kiri aso regre je bang phan ki putot lo bang phan kasor salo lahaya tumge pinam thang sile nasi la som social media lo hai claim ka babang kubang ye manje IT ye ka ting arona ting kan central government ke pas nando la so ega ting bani sai konge ki kusina ko pan pachi la penke e prang ke landinde ke nitu karbiang ngora tum pan klep konven lom kora trok konsensi tan nitu BJP tum sinang ke hai la lo karbiang ngora tum si la si hola karbiang ngora tum lo fili tu ako social media lom pen hai pine e klem ta ke klem group en ke nitu ye kalau kapiriji program ke tim karbiang long mate BJP tu ये तुमके लगा कि लैंडिंग दे आईपी का टेक लेवल से कार्बियांग लोरा तुम बने तुम हेरे कार्बियांग लोरा तुम alam ni तुम कोई कार्बियांग लोरा के तो अनारा तुम फान ये तुम फान आयु जुमे नंगे पी नंगे पी तुम फान के alam तुम पेन चिंगवाई चिंग साइ पेन sayang dengan kami isi pen ka pichuna ji fan sini tuh bori bori कार्बियांग autonomous council pen tiun ya kaman kami central government state government tum ben chingwai ching sai kan si ka pleng dia pan tum boi ji ajil ding kui pe ka se som hempre ka putha ka mene tum pin pul betai ke thom la so putha ka mene tum tom te pin ben ka me la so putha ne tum ta arona teng ben sam din ben tum chingwai ching sai si di tum plem pon la si pini enana political party atum ni tum han enong ne yo tap lai ahok helam social media ke rantap aku minuta ini karbiang long ta hai hedel ke nan na chingu ani megala nani hai no hai e long consensus ke hai loksi ilong ke suri ini nang long do non libang ke suri ko strong ke suri ko ini mane itu ke aku karbiang long ke tamni pani ke ko dia pani ke ko chipi din non ke ni tum well kita kiri ni kamplem lo, kita kontrak kiri nak kian pakai ni klaim cina ko. Lalu dam nak boleh, lalu keciti cintang luar pencet lo, itu nak pencet lo, lapet ya. Kapre sayang dengan kami, kapi cuma aji fansi itu kerja. Tenon ke MDC Development Fund ta, local area MDC Development Fund, data 1 crore 30 lakhs. MLA local area development fund ke Baru setelah latung ke lang naik ke non lang di losing lo ayah son ke alang di lang naik ke long trok konsensi lawan kurang alang ni ke puteron sango losing teron ke hai ke lang naik ke laki long silkep lakep ta lengah kai dalam konsensi non emisi isi konsensi laki aning hanga lingsi saya yang tak lepas aning hanga lingsi skim ta eno PPS skim laki 1 crore 30 lakhs ke kargelo to responsibility laki alang tempat panong laki homos ke jalan dia kasi langsung data si dia tum join list claim dapat ko elected list kam ta ko chimo pe ta si alia ngora rapat anu se kimi keban dia pamon sam to pe na ka pe saya ke tapi dia pan pe MOS 2011 pe MOS 2021 lah ini MOS kapi chunjia pan itu ko non dar ni tum
si medek era pilot dari tum Delhi dam si minister pada tikar si Delhi dam isi sebagai picu dia tadi ini dalam dalam pemeliharaan lagi bu official tum सरकार official tum jong se kacu panglim do kok inside bi si tami ili tum thaglong non an especially la council sector ong reclaim tum acha tum ami thanga duty se dam de do bi ano retention ang pineng do nanang ili ko ba ulo sita tok jir pen sinang pi ko na officer si kuda ka dam de ami thanga asayang ning ka cheklem klem ning fan tok jir pen ang pino ba council ning tum hanang pino ni tum immediate kan pino tum hanang complaint retain ang pino la so plan ni tum action and man en ma na tum thaglong sir isi question dengan ke damtang 5 years kita me elementary lepen secondary ke nangi arideng sedolo kita me ilitum non kedam non had recent HSLC exam kita me kurante one of the worst district among Assam la psicopia ke liap sudah kau joni sela education sector man chin protect masuk ka chin tuti ba ke la daga ban ke kai ta si aprang ye song atum ta right to education act 2006 anikan parliament lo pasal ati free and compulsory education NCT ya guideline tengke tet ke pas atum si teachers bang appointment tengke non form bang ke aprang ba ke da ke bang apan atum se itu niki politik teachers ka be tet compulsory NCT ya guideline tengke belum ke tet ke pas atum si teacher appointment bilo lapen ke non ke professor lecturer manji belum te net slap do bag nahi national eligibility test state level eligibility test lapen teachers eligibility test lalo dolo belum te inke qualification kudu la lapen non bang monsam dolo te the dima hoso ke la sobrang si monsam do ya to kada generally non physical belum masih iklan ada ke monsam do ya lo lapen ke ada ke ada bang ke ke cheng pen itu parlimen lo langsung right to education act itu parlimen lo pas dia pena pikir lah tunggu implement tu teachers appointment pikir tiap sih jadi tu bang mau mula dah kayak song pikir lah tiap ke nang jangan kayak begini masih nona bang kayak penta ke NCT ya gajian ceng kan belum deh teachers bang kongkep lo belum deh one teachers student bang kongkep lo belum deh bahini teachers bang sirkep dulu belum te bang kido neng including headmaster non ke laso ka fill up ye panchu itu 800 plus teachers appointment bilo la se ke bang jiar ni ya bang ke jate karbiang long tame laso result ka pe nisi ke bang ete men ke teachers of tumang ke mission nangi na tum da chin si school kulong ke private school to wrong private school ke to idon ke pilo da salary ta compete nonang lipwa la mahang ada ke teacher sunta salary ko ka pala tu belum dia per month they are getting only 3000 4000 siklo jon si per month 6000 4000 sir government school allow teachers get not less than 30000 nang ke check mata 30000 raklo ada ba than paka ke la si sia ke il tu muni tu ke awareness program pine SMC do nagi la ben mana pro duty chedam de tum long te ada SMC law school management committee kumsi report apna last year nearly 42 crores nearly central government pen ban education primary pen ME school ha last year tanka ta nearly contract system bi all funds goes to direct SMC school management committee kumsi lai nama additional classroom dake arleng se lo kan se asinala tum ta na corporation kona teachers si kona si duty cheklem plena lalu ceklam tu belum jumpa lah, hai bagi kita action. Sana proxy. Lah ni mua paling kan ni suspend lah, ni mua pok lo. Sana proxy teacher apa yang kau sana? Mani appointment lo kuat teacher bina apa yang cedam jadi. Kalau lain ada komplain, lah solam ni arjulong ni, si retain komplain tu naik. Normal kan retain komplain nak biar join ni pensi lah, non ni arjulong cok. Evidence tu naik, proof tu naik, lah pengen komplain nak pilih pulang ni inquiry buat pas. Inquiry buat lo belum deh kalang lo report apa lo kalang lo belum deh lagi jauh apa fantan ni tu je lah ini. Nili mua fantan anda nili ke suspend milu mati, lo yang drop. Sir, ini tu macam border problem lagi inter district interstate ta problem dobi. Masa border solution bang. Border bang ke lah pun no, dah bang ke parliament dan ke solution ke bang ke apa. Lasin itu dah ke battalion training camp.
dak dilo lapen ges dake lason ingkan secek dia kamandu training camp kibilo gorge bang harusi bang hari ni dak son pon bomji training ipi bang dahil tum karga longa soi jang ta hong kong abis kai ta ret yang bomji ade 200 yang ni ni jalo Sialong le nang hang hello kun Nagaland border sialong le pek je hoi lok lo Nagaland border ekdom tada jate ola tum ban ne enggelan tum commando training institute dolo pulong te ada bangke training camp dolo pulong te buda bangke alang tum la course tum lok si hele ke tum lok si ba haru ko wala ma su si ka ai lalu pulong te la tum bangke la punang nangai bangke bangke ne Tarbi yang mau mah kayak 6 sidul, 5 sidul sih, cuma mana kepalan sama mana sincere. lagi tahu lah bang harus tunggu lo lagi Zonda rondo, Indian Constitution rondo. lagi bang Harap kejari rondo. nasi ratum kau nona tuman sudah ratum ke ratum ke kau kerja nak pilih nasi ratum 6 sidul orang mungkin hitung ke long tang lo 6 sidul ke hitung dorong pusi hitung dah autonomous state nanji lasi na tuma channel true benang tumanang apa cini dia bang kelap autonomous state ka constitution long approvision dulu the autonomous state ka implement ji buta pichunji pulong te cabinet decision na central long state kali cabinet decision and that pen aphi parliament long ke plus ke place ye pa ke ponji pa SN nangi president of India SN na cabinet pen aphi cabinet a memorandum teng pen enke speaker bang business of list long happen discuss 2/3 majority log parliament log pass lo kulong tengke ako Rajya Sabha dola Rajya Sabha pass et pe na philo kulong te la sile to manje autonomous na embrek na ki la sil sumana procedure non la paragraph 2 pen sub paragraph 7 separate electoral rules katian dia provision ke dolo sida ka implement ya ja kong itu malong wei that the Council of Ministers as per Constitution of India Article 164 Council of Ministers si hoda ke governor bante hukum pinjo la CPIL pita la tum do high court athanga dun sambil PIL pita pe nitum claim tilo nitum lo pita lo te governor bangke Council of Ministers ban pita approvision ke do approvision do ta ka implement ji aja kongke council ke governor ban hukum ki aja kongke lake Council of Ministers alang itu si pada minister of sitting by pop cabinet di surating si alang ke claim non kar biang long ke dake 62 area ABC A bangke ka North Kachar Hill district B bangke Karbi Anglong district C bangke Bodoland territorial area lake paragraph 20 tatake nangjok mane election ang thulu nongle ko abe tak paragraph 28 ade idea si puto dake lasi latum dake na close it lang no constitution of close it long lang no latum close it lang thanthi latum tilo thane hapdan thane da mane pepleng grade bila la close it long ke toke nangjong si nangliar ta nikan ko ra polo nanglong si India citizenship lo pro nangliong si voters lo pro den nanglija election la la si SDC ho challenge lo alang tum ko Dr. Joy Turong pis di panang than lo je ni tum challenge lo ala so jingkong pen ni pali thulo ta pe ta pile Philip Sur thulo remdet high court case pilo remdet e thira da ke procedure lama ateng la si hai ba ke APHLC klembang Daniel Teron amethanga hemalong pherangtiame kepa labangso pherangtiame along APHLC Central Committee pen General Secretary Sir Kiri Rongphar Korkanthi constituency pen Kithur Dontang APHLC candidate Daniel Teron lapen Korkanthi APHLC komchun bang pen chenglok APHLC klembra peratum pen chetongdun lapen alang litum angbong chingki chethan amei taperoponthu Karbi Anglong along MSC election hut long inquire trok a constituency ta BJP atong tum si chepahai ponma
lapen APHLC asong remdet pusitame kedam tang MP keliga hut APHLC amulok aphai suri thongkep bedlang lapen MLA election hut suri phokep sose chot dolo hala hai pen pangbar dam pulote APHLC atum non MSC hut ke lak sose chot antanglo APHLC along radatum kacheto aphai nangbat peklo lasi non ke bangji eprangke ke haiji aphan ke helole pinlo lasi APHLC atum MSC election along haidunde pultame ke akache songke ington te lapen chekak ke do thibji pusini jepon labangso pherangke ame along APHLC asong ahin pen chuning ripon jasemet ke non ke chariji Karbiang Autonomous Council atum karbi atum aphansi CEM lapen EM anghoya bangke pegnang jilapen kece aso aphan ke EM anghoya bangke pipeda nang jilapen Land and Revenue EM ke pipeda nang jipusi chuning ripon lapen thu non nangkele ji akeli galong ke APHLC asong si highway po pusining jepon dongmukak pen Daniel Sontemong report Malong News Patumi result klang det pen non piniar ni apor dak nilihem along amat lakakre pli korkan thi arat du anapan APHLC asong nili parmanang ke klem pedun MSC kilik ahut hai nang jipura CC committee du anapan lapen PS along ke klem bang pu bang phi lapen women wing lapen youth wing du anapan nili piniar ni apor chehang lo atheke nili patumi arni apor ong dunga vote pen nili cipalong lo atheke suri throk ra pharo throk sira ner kepan cipalong lo nili akehai XEM rajuti solong pharo throk ra thongkera phopen sirem dun lo sinili nengthe piklo nili rat aphan nili phana pa haye phan sitame nili asapsu lele chot perayok sinili undune detlo atheke raju tiso alang like kedam tang nengkan pho chu et aphi sitame nili phan ong dunga wat prenang hai gali detlo lapen alang li PS along amat alang li kerem lo pen ong dunga PS along alang li kerem to kok lasi nili piniar ni por bangke nili hemalong amat kachi phake nili alang itu man kachuru ame si deng pon lo lapen labang su kachi song ke nili tum patumi rem dedamat che song selo la pukali non pini kachi hang ke non ki wangji MP kilik huru tameni tum chi phai vekpo kolkan thi ben ke lapen Karbiang long lapen di Mahasau pen pustame MP ke APHLC pen si chi phai vekpo lapen nilitum song nilitum song pen ke Karbiarat reng nang jipusi nilitum che song vek penaposi nilitum aphi chiroi relo lapen nilitum non kamata kisung abang ke BJP atum nang hai et penajok nilitum nang berbi nong lo ateke nilitum ilong daki hai ave lake nilitum klang dak lo nilitum phan arlo pen bidi kangli mesenang ki klem kali putang te nilitum kolkan thida hai vek ji lake nili cipudak lo lapen Muhammadiyah talo lapen Singhason talo lapen Difu Lumajong talo lapen Nilip talo lapen Hamren talo lapen Phuluni talo sitame nili to phan nak parembor it dedapot ni tum ning samse alang itum kache phai bor ike EM arpu ki deng sitame alang itum ning samse ima pos nili ke ma thadam piniar ni apor sitame nili kachuning ri ke alang itu phan seme deng ra Karbiang long rana pa mekanang po lapen kiche so phan EM arpu pibida nang po lapen non ajit de pen chenglok lapen bang troksi ki hai tu phan Land and Revenue EM pipedet nang ji atheke Karbiang long phere melo jongsi la tumlen long lo potang te I thanks the people of Karbiang Long, especially the tribes people, the Hills tribes people for their enormous support to the All Party Hills Leaders Conference during elections. We have seen that many tribes leaders as well as the people of Karbiang, they came forward in helping our candidates in all the 26 constituencies, and we have got enough votes in the elections during the last elections. That is that is voted on 8th May, I think, or 8th June. 8th June, and we have got a good result, and we also hope that the winning part is not far away from us. We are going to win later or sooner, and I also urge the people of Karbiang Long, especially the tribes people, to stand firmly in the days to come. We shall fight together, a good fight, democratically, and I also urge the people of Dima Hasau and Sihil to support us, to be with us, and we are going to
set up all the constituency committee in the days to come in all the 28 constituencies of Dima Hasau. Niliakiro pipar pig lo, 14 non constituency, Korkanti constituency pen Chenglok, 26 constituency pantami, lapen ke non bangke, especially non Karbiang Autonomous Council ke ja poni BJP ya asongja tompat, nilihin pen kacuning rikang tung, mata ke thanung nang tung lah lo. Nangli tum si hai dalo tema setelah ke hai po bangke nangli tum hai dalo masih nangli tum rada pan panungku nai lapan ke nili tum opposition party alam arjuje tenai la pukali nili tum hin pan ngan tum han ka chuning rigang tung dalo la paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen ke dam tang PIL number 9 2017 labang soa case high court pen nili tum han Guwahati high court pen tum han ke hai tang case la separate electoral roll mate voter list ka salami pan tum han anang pitang lo case ta ke hai tang lo labang soa bang nangli tum important antha lapen council pen labang nangli tum claim that ha la non ingkan phong bong lapen jong sin nangli tum la claim that lo polo tang tini tum APHLC menaminal tum han nang churuji lapen ke ning thelo la non PIL number 9 2017 labang so separate voter list song sini tum la claim that lo polo tang te ili tum la 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 tamil tum ke kacerai kom lo lapen jong si nangli tum la claim that polo tang te mate akola non ingkan phota menangli tum radalam arjuje that Constitution 6 to the Constitution of India paragraph 20 ateng lapan ke paragraph 2 sa paragraph 7 ateng panali tum claim kledat pulo tangte ni tum APHLC pen bangke ni tum ke democratically ni tum bangke lake tum ke chesong ponang kok po la hello la si Karbiang long arat pan at the last moment nilihin pen ka chuniri kang tung la hello nangli tum arjap thip non lapan ni tum APHLC Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.